Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 17, a neu 26 pan 37 ciang. Noah hun lai bangin Mihing Tapa ni ciangin zong a piang ding hi. Noah teembaw sungah a lut ni dongin mite in an ne tui dawnin kipi kitengin mopawi bawlin a om uh hi. Tua hunin tuicim tunga amaute khempeuh a si khin uh hi. Lot hun lai-in zong tua mah bangin mite in an ne tui dawn, sum lei sum zuak, khaituh inn lamin a om uh hi. Ahi zongin Sodom khua pan Lot a paikhiat ni-in vantung panin kat le meikuang zusuk a, amaute khempeuh a kangtum uh hi. Mihing Tapa hong kilah ni ciangin tua mah bangin a piang ding hi. Tua ni-in innkhum tunga omte kuamah inn sunga a vante la dingin kumsuk kei hen. Tua mah bangin lo lai-a omte inn ah ciahkik kei hen. Lot zi na lungngai un. Ama nuntakna a huh nuam peuhmah in a nuntakna a mansuah ding hi. A nuntakna a mansuah peuhmah in a nuntakna a ngah ding hi. Ken kong genin ah, tua zanin lupna khat tunga a lumkhawm mi nih lakah khat kila-in khat kinusia ding hi. An gawikhawm numei nih lakah khat kila-in khat kinusia ding hi. Lo lai-ah mi nih lakah khat kila-in khat kinusia ding hi, a ci hi. Tua ciangin amaute in Jesu kiangah, Topa aw, koi lai-ah tua bangin piang ding ahi hiam? Ci-in a dot uh ciangin Jesu in, Sapul omna peuhpeuh ah musanete a kikhawm ding uh hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.